Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawanku, sahabatku, temanku, satu rumpun, satu Nusantara. Oke, korang semua, apa kabar hari ini? Semoga sehat-sehat terus dan lancar menjalankan aktivitinya, dan semoga selalu dalam lindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Robbal 'Alamin. Oke, seperti biasa, saya selalu mengupdate perkembangan wabah di Indonesia ya. Oke, langsung mulai aja ya, jadi jangan berlama-lama. Yang pertama ini dari Malaysia dulu, per tanggal 27 Julai 2020 ya. Case baharunya hanya 7, terbaik menurun, alhamdulillah ya. Case impor 4, case tepatannya 3 ya. Jumlah case aktifnya 179, dan jumlah case ICU sama bantuan alat pernapasan 00 ya. Terbaik ya. Oke, case sembuh baharu hanya 1. Ini nampaknya terendah selama ini ya. Yang sembuh hanya 1 ya. Oke, jumlah case sembuh 8.601. Jumlah case keseluruhan 8.904. Kematian baharu 0. Alhamdulillah ya. Oke, di sini jumlah case aktifnya meningkat ya. 2,01%, naik ya sahabat-sahabat. Mudah-mudahan saya doakan negara korang ya, semoga case-nya kecil ya. Kalian pun doakan negara saya ya sahabat-sahabat ya. Oke, next, bagaimana di Indonesia per tanggal 27 Julai 2020? Oke, untuk di Indonesia ya selalu di atas 1000 ya. 1525. Yang positif keseluruhannya 100K. Ya Allah, kena tunggu berapa ini? Kena tunggu 1 juta, 2 juta, 10 juta, 100 juta. Hah? Masya Allah, udah 100K ini ya Allah. Tapi orang-orang di luar sana masih tidak sadar ya. 100K ini loh, 100 orang, 100.000 orang. Wow. Oke, yang sembuh bagaimana? Yang sembuh alhamdulillah banyak juga, 1518 ya. Keseluruhannya yang sembuh 58.173. Yang meninggal ini walaupun cukup rendah, ini tinggi juga lah disebutnya, 57 orang cuy ya. Totalnya meninggal 4.838 ya. Oke, cukup sekian info dari saya. Saya tidak akan cakap lebih-lebih. Oke, next, kebetulan tadi petang ya, Menteri Pertahanan atau Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan ya. Kebetulan saya dapat artikel juga dari sahabat Malaysia ya. Ini dia. Dari Buletin Malaysia ya. Terkini tiada sekatan perjalanan, boleh balik kampung tetapi perlu patuh SOP. Aduh, jealous aku, jealous. Kalian bisa merentas negeri ya. Mau apa? Raya Idul Adha ya. Raya kurban lah kalau di sana ya. Kalau saya raya apa nih? Nampaknya saya raya kucing di sini nih. Aduh, saya korbankan kucing tuh ya. Aduh, tak boleh juga kucing nih. Aduh. Kan Sunan kan boleh merentas negeri di Indonesia. Saya tidak seharam jadah itulah, tidak sejahanam itulah. Tengah 100K ya, mencecah 100K, saya merentas negeri. Apakah kepala butok kau ya kan? Udah 100K ya, saya merentas negeri. Apakah saya mencontohkan hal yang baik? Tidak. Saya duduk di rumah mencontohkan. Ya Allah. Macam ini nih, saya macam pokok ya. Kalau pokok ditanam di rumah ya, lama-lama tumbuh ya. Kalau saya tidak, lama-lama mate. Penat sahabat-sahabat ya. Oke, next. Oke, saya akan bacakan di sini ya dari Buletin Malaysia. Putrajaya 27 Julai ya. Kerajaan memutuskan untuk membenarkan rentas negeri bagi perayaan Aidil Adha ini. Oke. Menurut Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, tiada sekatan akan dikenakan kepada individu yang ingin pulang ke kampung. Sebenarnya tiada sekatan perjalanan, sebab itu saya kata masih boleh balik kampung, cuma perlu patuhin SOP lah. Walaupun kerajaan membenarkan balik kampung, kita perlu jaga kita. Betul, katanya ketika menjawab soalan wartawan dalam sidang media hari ini.
Saya tidak tahu kenapa ada kemah polis dan sebagainya merujuk kepada soalan wartawan. Tapi keputusan kita tiada sekatan negeri dan daerah. Mereka boleh balik katanya. Terdahulu media melaporkan keputusan kerajaan untuk mengetatkan semula prosedur operasi standar atau SOP berkaitan Perintah Perkawalan Pergerakan atau PKP yang telah dilonggarkan di bawah pelaksanaan PKP, pemulihan PKPP, susulan peningkatan kes baru wabah di Malaysia. Sumber RTM. Nah, tidak ada sekatan ya, berarti kalian boleh balik ya, merentas negeri, merayakan ya Idul Adha ya. Tapi ini sepadan buat korang semuanya. Sebelumnya ketika atau masa ya raya Idul Fitri, korang kan duduk di bandar ya, tidak bisa merentas negeri. Ketika itu kan tengah PKP ya, betul-betul PKP ya. Tapi alhamdulillah dibayarkan saat ini korang bisa balik merentas negeri, berkumpul dengan keluarga walaupun patuhi SOP, terbayarkan ya. Kalau saya terbayarkan bila nih? Saya kena tunggu ya, monyet itu berambut panjang macam rambutnya Sajat. Aduh, saya geram sahabat ya. Sebenarnya saya sebenarnya merentas negeri ya. Bahkan saya sebenarnya ada niat booking kereta kakak saya ya. Tapi saya berarti tidak mencontohkan ya kepada masyarakat sini, rakyat di luar sana, kalau saya tidak patuhi arahan pemerintah ya. Apa bedanya saya sama mereka? Sama-sama jahanam kalau saya sampai merentas negeri, ya kan? Itulah sahabat-sahabat ya, saya kena pikir ulang. Biarlah saat ini berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun, bahkan berabad-abad. Gila. Saya duduk di sini. Apa ya kan? Oke, next kebetulan di sini ada sahabat Malaysia ya, kirim ya 2 video orang yang berbeza ya. Kita akan play satu persatu, oke? Oke, video pertama kita akan tengok seperti apa. Jom. Oke, langsung kita play aja. 1, 2, 3, play. Kenapa nih? Oh, digotong. Wow. Buset. Berapa ramai orang tuh yang getong tuh? Rumah digotong. Baru kali ini saya tengok sahabat-sahabat ya. Saya ya. Buset. Rumah panggung digotong. Gila, tuh ramai kali yang bantu ya. Kompak ya. Salut cuy. Tengok tuh berapa ramai orang yang bantu tuh. Rumah digotong. Baru kali ini saya tengok nih. Wis. Laju kali videonya ya. Rumah digotong. Buset, berapa ramai orang gitu ya. Nampaknya satu kampung dikumpulkan ya untuk membantu. Tapi di sini saya salutnya ya kekompakan mereka ya, kebersamaan mereka saling membantu ya. Dan endingnya ya luar biasa nih. Kayak gini nih. Indah ya, bersatu satu kampung. Patut ditiru, tidak ada perpecah belahan ya. Kadang-kadang kan jiran sana sama jiran sini, kampung sana sama kampung sini begaduh. Tapi saya pun suka dengan rumah macam ini sahabat-sahabat ya, tradisional ya, rumah kampung. Tapi semoga ya rumah-rumah macam ini tidak akan hilang. Di Lampung pun ya, Sumatera tempat saya pun ada, di kampung-kampung itu masih ada rumah panggung macam ini kan. Aslinya ya rumah Lampung ini panggung sahabat-sahabat, macam rumahnya orang Malaysia. Tapi perkembangan zaman ya, zaman demi zaman mulai punah. Orang sekarang bangun rumah ya udah modern ya. Oke, next. Kebetulan ini video selanjutnya ya. Tajuk dia adalah warga Pakistan bongkar reality sebenarnya 4 tahun bekerja di Malaysia. Oke, menarik nih.
Oke, langsung kita play aja. 1, 2, 3, play. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Kita kembali ke semasa. dalam Din Equal Project di dalam berita semasa. Warga Pakistan bongkar realiti sebenar 4 tahun bekerja di Malaysia. Baru-baru ini Oh, ini viral nih, di media Raisus sosial tuduhan tidak benar. Ini si Al Jazeera nih, si kampret. Berkenaan layanan kerajaan kepada pekerja Nah, asing. ini sih udah ditangkap ya. Ini di backlist dia tuh. Mendakwa mereka dilayan dengan kasar dan rasis. Di backlist orang-orang ini nih. Dakwaan tersebut, seorang tidak boleh masuk ke Malaysia lagi. Yang pernah berkhidmat di Malaysia selama 4 tahun mendedahkan realiti sebenar. Menurut Ahmad Abbas, dia ada membaca luahan warga asing. Kononnya mereka diseksa oleh kerajaan, polis dan penguatkuasa di Malaysia. Warga asing turut mendakwa penguatkuasa melayan mereka dengan turut seperti anjing. Menjawab kepada dakwaan yang itu, tersebut, yang resis Ahmad itu, Abbas yang di Al Jazeera. Malaysia adalah sebuah negara yang baik dan semua orang boleh hidup dengan aman dan Tuh. gaji yang ditawarkan juga cukup lumayan. Sepanjang 4 tahun bekerja di Malaysia, dia merasakan seperti hidup di negaranya sendiri. Katanya lagi, jika kita berbuat baik Selama 4 tahun ya, dia merasakan hidup di negara sendiri. Berarti dilayaninya dengan baik ya. Tidak dibeza-bezakan, terbaik nih. Itu tuh yang resis-resis itu, yang apa, Amir namanya siapa sih? Ryan itu ya. Sama yang satunya lagi itu udah di backlist itu ya. Udah daftar hitam ya. Jadi mereka tidak bisa masuk lagi ke Malaysia. Udah di backlist, udah hitam lah, udah jelek lah buruknya ya. Wow, kita takut loh udah di backlist gitu ya, ngeri amat ya. Oke, langsung kita play lagi. 1, 2, 3, play. dengan orang lain, sudah tentulah kita mendapat layanan yang baik juga. Bagi pekerja yang mempunyai dokumen yang sah, mereka sudah tentu hidup dengan sejahtera. Ramainya orangnya ya. Mereka yang ditahan pihak penguatkuasa sudah tentu tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah. Iya, jelas. Kerajaan Malaysia tidak akan mengizinkan warga asing masuk menggunakan pas pelawat kemudiannya bekerja secara haram. Kebanyakan daripada kegiatan haram ini dilakukan oleh ejen mereka sendiri. Namun, kesalahan dipalitkan kepada kerajaan. Tambah Ahmad Abbas lagi, dia adalah seorang pekerja sosial dan sepanjang bekerja dia tidak pernah mendengar rungutan. Dia menegaskan lagi, Malaysia adalah rumah keduanya. Sesiapa yang mahu datang ke Malaysia untuk bekerja, mereka harus mempunyai dokumen yang sah. Berikut merupakan beberapa komen daripada rakyat Malaysia yang berterima kasih kepadanya kerana berlaku jujur dengan realiti sebenar yang berlaku di Malaysia. Boy, komentarnya positif semua ya. Respect. Jangan lupa like, komen dan subscribe dan pastikan anda stay safe. Oke, untuk link video ini saya taruh di deskripsi teman-teman ya. Bagaimana mereka masuknya ya? Kalau mereka masuknya secara haram ya, mensalahgunakan paspor ya, ketika mereka ya melancong ke ke Malaysia, tapi ujung-ujungnya mereka kerja, itu kan disalahgunakan paspornya. Itu pun termasuk masuk secara haram. Bukan hanya ke Malaysia juga ya, termasuk ke negara-negara maju itu macam Australia ya. Negara-negara maju itu orang-orang luar ya nak masuk ke Australia ya. Itu mereka itu pakai paspor melancong ya, tapi disalahgunakan, mereka bekerja. Akhirnya kan ilegal ya kan. Dari video ini ya bisa dinilai ya kalau orang yang kemarin tuh yang di Al Jazeera itu betul-betul resis ya. Mereka itu tidak suka sama Malaysia. Tidak sesuai kenyataan yang mereka cakap, akhirnya kan mereka kena imbasnya, kena di backlist ya. Lepas tuh media Al Jazeera kenapa? Dipanggil ya, dipanggil. Entah kena hukuman tidak itu sahabat-sahabat ya. Saya kurang update juga tuh beritanya. Nah, itulah sepadan kalau kita masuknya secara itu ya legal ya, alhamdulillah dilayani ya, tidak dibeda-bedakan, gaji pun sama kalau tak silap ya di sana ya, warga asing sama penduduk tempatan ya, bagus tuh kayak gitu, rata. Nah gitu. Oke teman-teman ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Oke, jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Saya Eri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.